Väle Menschen en dise Tiet sent irjentwua opp Reisen, Ferien, eenje sent trigj, eenje wellen noch un eenje haben nich Tiet un soo, veschiedne Sachen von Ferien. Soo, doa wieren een poa Frind, sajcht de eena to dän aundren: "Weetst waut, ekj wia opp Ferien jefoaren un sie trigj, schod daut de Tiet soo sea kort wia, Maun, daut jinkj soo bosich aula to Enj." Dan sajcht de aundra Frint to däm: "Jo, deswäajen näm ekj miene Fru met, dan sent mie dee schienen eewich to sennen, de Ferien. Omdaut dee lenja väakomen, miene Fru, na jo, wan eena no Hus kjemt, dan mott jie de Fru uk uthoolen, nich?" Met jane Fru wieren de Ferien nich soo interessaunt, met däm siene Fru, sonda dee worden soo lang, dee wellen mol trigjfoaren, mol leewa wada opp Oabeit sennen, daut et nich too lang es. Woo wudd daut sennen met die, de Ferien? Waut met die toopfoaren? Saj dee: "Wow, jeit scheen met die Ferien moaken?" Dan saj ekj: "Daut es langwielich, daut es emma langwielich, un bloos aun sien Handy un von ekj vetalen un von sikj selfst un aul soone Sachen." Wua best du em Bereich von langwielich ooda nich? Uk met Gott, met däm Näakjsten, langwielje Persoonen ooda Menschen, waut daut sajcht, daut jeit scheen met die. Uk em Verhältnis met Gott, woo es dien Verhältnis? Kaun Gott sajen: "Die, daut es scheen, wan du mie rätst", ooda hast du emma waut langwielich met Gott? Jieda entscheit, waut hee well em Läwen. De Bibel sajcht ons en Matäus Kapitel 3, Varsch 8: "Kjikjt doano, daut jie werkjlich Frucht von Buße brinjen doonen." Aulsoo daut daut to seenen es, daut jie omjekjieet haben. Denkjt doaraun, daut jie Kjinja von Abraham sent, oba daut daut nich automatisch es. Denn Gott kaun soogoa, wan doa steit, Abrahams Kjinja, kaun dee von dise Steena Kjinja erwakjen. Un de Israeliten, dee säden: "Wie sent Kjinja von Abraham, wie sent Aufstamm von Israel, soo wan wie eene goode Vergangenheit haben, dan mott daut aules okay sennen, oba waut fa een Verhältnis wie met Gott haben, von dee es nich soo wichtich." Daut jeft Mennoniten, dee sajen: "Ekj sie Mennonit, automatisch wudd ekj aus Mennonit em Himmel komen. Ekj sie bäta aus aul de aundre, ekj sie een gooda Mensch." Oba es doa werkjlich een deepet Verhältnis met die, met Gott? Es die daut wichtich, daut du Tiet un Energie nenstoppst un daut Gott saul sajen: "Du, met dis Maun jeit daut scheen, met dise Fru jeit daut scheen, met dise Persoon, daut es werkjlich soo, aus dee dän Näakjsten behaundelt, daut es nich langwielich, daut jeit scheen un ekj mucht noch mea met däm toop sennen." Best du fa diene Jemeent eene Persoon, waut dee sajcht, daut jeit scheen met die? Best du enne Ferien eene Persoon, waut daut scheen jeit, ooda tus, ooda em Jeschaft? Daut es eene Entscheidunk, soo to benämen, daut du eefach sajen kaust: "Jo, ekj woa daut Baste jäwen." Un dee Menschen, waut aules vom Hoaten doonen, aus met Wieed ooda met Woakjen, daut es daut eensje, waut interessaunta met dän toop sennen, un muchst du soon Läwen fieren, daut Gott kaun sajen soo, un daut diene Frind kjennen uk sajen soo, un doaderch eene goode Basis fa die, fa dän Näakjsten un fa Gott to moaken.